Now, Prajwal Revanna, as our viewers will know, is the grandson of H.D. Devegowda, the big JDS family of Karnataka. He is the son of Revanna, who is H.D. Devegowda's son, brother of former Chief Minister H.D. Kumaraswamy. His father has also spoken out saying that there is a political conspiracy. But the big question now is, where is Prajwal Revanna? Hundreds, possibly thousands of videos circulated on pen drives with this man on them. Remember that this is an individual who in the past has called for a gag order on the reportage of this particular story. Well, he is not even in the country now. Take a look at the latest of what we know. Former Prime Minister H.D. Devegowda's grandson and JDS Lok Sabha election candidate from Hassan, Prajwal Revanna, is in trouble over allegations of sexual abuse. A case has been filed against Prajwal Revanna and his father H.D. Revanna for alleged sexual harassment. The FIR was filed on the basis of complaint by a 47-year-old domestic help. India Today has accessed the FIR, which alleges Prajwal and his father sexually abused the victim in a storeroom. In her complaint, the victim claims that the father and son used to sexually assault women workers at their house. The victim says Prajwal allegedly video called her daughter and tried to flirt with her. The daughter blocked his number. The victim claims she decided to come forward after many sex videos of Revanna were widely shared among public. Prajwal Revanna has left the country even as the Siddaramaiah government ordered an SIT probe. Prajwal's father and co-accused H.D. Revanna called the videos a conspiracy. ಇದೆಲ್ಲ ರಾಜಕೀಯದ ಇದಿರುತ್ತಲ್ಲ, ನಾನು ಅದು ಕೇಳಕ್ಕೆ ಹೋಗಲ್ಲ. ಈಗ ಸರ್ಕಾರ ಅವ್ರದ್ದಿದೆ, ಏನು ಬೇಕಾದ್ರೂ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಮಾಮೂಲಿ ಹೋಗ್ಬೇಕಾಯ್ತು, ಹೋಗಿದ್ದೇನೆ. ಇವರೇನು FIR ಆಗ್ತಾರೆ ಅಂತ ಅವ್ರಿಗೇನು ಗೊತ್ತಿತ್ತ, SIT ಮಾಡ್ತಾರೆ ಅಂತ ಗೊತ್ತಿತ್ತ. JDS leader and former Chief Minister H.D. Kumaraswamy has distanced himself from the scandal that has hit his brother's family. ಕುಟುಂಬದ ಪ್ರಶ್ನೆಯಿಂದ ಕುಟುಂಬ ಅಂತ ಯಾಕೆ ಹೇಳ್ತೀರಿ? ನಾನು ಇದನ್ನೇ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ನಾಯಕರಿಗೆ ಹೇಳೋದು, ಕುಟುಂಬ ಅನ್ನೋದನ್ನ ಯಾಕೆ ತರ್ತಾ ಇದ್ದೀರಿ? ಇಲ್ಲಿ ವ್ಯಕ್ತಿ ಬಗ್ಗೆ ಚರ್ಚೆ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ. ಇಲ್ಲಿ ವ್ಯಕ್ತಿ ಪ್ರಶ್ನೆ, ಕುಟುಂಬದ ಪ್ರಶ್ನೆ ಅಲ್ಲ. ಇದು ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ನವ್ರಿಗೆ ಏನ್ ಮಹಾನ್ ಭಾವರು ಅವರೆಲ್ಲ ಬಹಳ ದೊಡ್ಡ ಇದ್ರಲ್ಲಿ ಬಂದಿರೋರ ತಪ್ಪಾಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ನಿಜ. SIT ರಚನೆ ಆಗಿದೆ. SIT ರಚನೆ ರಿಪೋರ್ಟ್ ಏನು ಕೊಡ್ತಾರೆ, ಅದ್ರ ಮೇಲೆ ತಪ್ಪು ಮಾಡಿದ್ರೆ ತಪ್ಪು ಅನುಭವಿಸ್ಲೇ, ಶಿಕ್ಷೆ ಅನುಭವಿಸ್ಲೇಬೇಕು. Meanwhile, BJP leader Deviraj Gowda has revealed that his party did not heed his warnings about the sex tapes before stitching an alliance with JDS. प्रज्वल रेवन्ना का अपोजिट इलेक्शन पिटीशन में मैं अपोजिट कैंडिडेट है, मैं पिटीशन है 2019 वो इलेक्शन में वो तो कन्विक्ट हो गया प्रज्वल रेवन्ना को, वो डिस्क्वालीफाई हो. इसका बाद वो सुप्रीम कोर्ट में आके स्टे ले लिया. The Congress and JDS ally BJP traded barbs over the sex scandal. ನಾನು ಪ್ರಜ್ವಲ್ ರೇವಣ್ಣ ಅದು ಸರ್ಕಾರ ನೋಡ್ಕೋತದೆ, ಅಂದರೆ ಅಧಿಕಾರಿಗಳು ನೋಡ್ಕೊಳ್ತಾರೆ, ಇನ್ವೆಸ್ಟಿಗೇಷನ್ ಆಫೀಸರ್ ನೋಡ್ಕೊಳ್ತಾರೆ. ನೀವು ನನ್ನ ಕೇಳೋದ ಬದಲು ನೀವು BJP ನಾಯಕರನ್ನ ಕೇಳಬೇಕು. ಶೆಟ್ಟರ್ ಕೇಳಿ ನೋಡಿ, ನಮ್ಮ MP ಅಂಗಡಿ ಮೇಡಮ್ ಕೇಳಿ ನೋಡಿ, ಅವ್ರ ಪಾರ್ಟಿಲಿ ಅವರೆಲ್ಲ ಕೇಳ್ಕೊಳ್ಳಿ. BJP ಅಲೈನ್ಸ್ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ಏನು, ವಾಟ್ ಈಸ್ ದಟ್ ಅನ್ನೋದು ನಮಗೆ ಬೇಕು. ನಾನು ಯಾವುದೇ ವೈಯಕ್ತಿಕವಾಗಿ ಇಂಥದ್ರಲ್ಲಿ ಯಾವುದೇ ಹೇಳಿಕೆ ಕೊಡೋದಿಲ್ಲ. ಕಾನೂನು ಏನೈತಿ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಒಂದೇ, ಆ ಕಾನೂನು ಪ್ರಕಾರ ಕ್ರಮ ಆಗ್ತದೆ. Many of the sex tapes that have become public are from a few years ago. Prajwal Revanna has got a court injunction gagging media from reporting about the sex tapes. And all this while no investigation was even ordered. Bureau Report, India Today.